от предков узнали мы, что кроме рода Аи, за гранью бурных мятежных небес, летящих с запада на восток, Утвердились в начале времен прародители девяти племен верхних Аджараева Баалы, с железными клювами бьет пернатая их родня, в дом Улусе в бездонной тьме под крышею Мирнэй куорат театрын артыыһа Анна Черданцева бу курдук олоҥхону нууччалыы толорбута уонча сыл буолбут. 105 олоҥхо уон араас тылынан тылбааһа бэчээттэнэн тахсыбытын билэбит, оттон маннык атын тылынан дыыннаахтыы олоҥхону толороллорун көрө-истэ иликтэр баарбыт. Бу олоҥхобут сайдыытын чаҕылхай туоһутунан буолар дии саныыбыт. Оттон эһиил ЮНЕСКО олоҥхону аан дойду култууратын кылаан чыпчаал айымньытынан биллэрбитэ сүрбэ сыла буолар. Исполин с красным наростом над кадыком вдюжего дитятю величиной, из ороговелого горла его, из-под грузного подбородка его не спадает до самой земли посох вертящийся огневой. Улу туяр улу сорун тойон. Вот оказывается, какое чудовищное... Дьэ курдук оттон олоҥхобут сайдан аны атын омук тылынан кытта олоҥхо тылларын биһиги истэр буоллубут. Бу туһунан биһигин биһиги эмиэ кэпсэтиэхпит. Ити эрдэтэн аһарбытым курдук кэлэр сылга биһиги олоҥхо ЮНЕСКО шедевригэр киирбитэ сүрбэ сылыгын бэлиэтиэхпит. Бу улахан хардыыга оҥорууга дьэ тугу ситистибитий, этэргэ дылы бастаан олоҥхону сатаан тилиннэриэхпит суоҕа диэн санааттан бу сүрбэ сыл устата хайдах сайдан кэллэний? Олоҥхо хайдах таһымҥа таҕыстаный уонна өссө инники өттүгэр туох соруктары туралларый? Бу хас биирдиибитин долгутар буолуохтаах, оттон кырдьык бу нэдиэлэ олоҥхо декадата саҕаламмыт кэрчигэ буолар, онон бу кэмҥэ биһиги хайаан даҕаны бүгүн олоҥхо тула кэпсэтэрбит тоҕоостоох. Күндү көрөөччүлэрбит болҕойон көрөргүтүгэр олоҥхолоох сайдабыт диэн бүгүҥҥү теманы ааттыыбыт уонна студияҕа нүөмэрбит уларыйбат түрдүн 2 38 97 эрийэн кэлээриҥ итиннэ 8 914 279 сүүрбэккэ 62 диэн нүөмэргэ хайаан да этиигитин ханааларгытын үллэстээриҥ. Сүр түннүктэрэ дьоммут сэргэбит этиилээх, баҕар ыйыылаах кырдьыылаах булуккутун эмиэ сөп. Дьэ уонна студияҕа бүгүн элбэх буолан тоҕуоруһа мустан олоробут. Кинилэри кытта оллоонноон олорон омуннаах олоҥхолуу бүгүн күн биирии устата түргүлэһиэхпит, кэпсэтиэхпит, баҕар мөккүһэн да ылыахпытын сөп буолуо. Бары бэркэ билэр дьоммут, бидди-бидди билиһиннэриэххэ бастан туруоттан бу Олоҥхо театрын аар-саарга аатырдыыга улахан өҥөлөөх Олоҥхо театрын төрүттээбит, билигин уус-уран салайааччы Андрей Саввич Борисов, Саха Республикатын судаарыстыбаннай сүбэһитэ. Үтүө кэһэн, Андрей Саввич. Үтүө Мария Васильевна Турантаева, Саха Республикатын култууратын уонна духовнай сайдыытын министрин бастакы солбуйааччыта. Дьэ уонна бу соторутааҕыта Олоҥхо театрын сүрүн режиссерунан анаммыт Роман Романович Дорофеев. Төкэһэнэн Олоҥхо театрын артыыстара Наталья Слепцова. Төкэһэнэн. Төкэһэнэн Владимир Михалев. Төкэһэнэн. Э баран иһэбит. Наталья Слепцованы көрдөрүөҥ эрэ баҕаста. Дэ, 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 дэ. Барыгытын көрдөрөмөн бидде тэйэбин. Владимир Михалев. Үһүс камера. Бо. Онтон Алиса Ларионова. Үтөкэһэнэн. Үтөкэһэнэн. Көрдөрөххө, көрдөрөххө. Вот. Гаврил Минкәрәт. Үтөкэһэнэн. Түгэнэн. Да. Уонна Анастасия Алексеева. Түгэнэн. Дьэ. Дьэ бу маннык курдук састааптаах бүгүн үлэлиибит. Ити эһиэхэ эппэккэ эрэ бастаан нууччалыы тылынан бу артыыска олоҥхо ну тылбааһын оттон ааҕыппытын иһитиннэрдибит. Итини эһиги хайдах ылынныгыт уонна опсанан бу олоҥхо сайдыытын биир көрүҥэ диэн этиэххэ сөп дуу, суох дуу диэн санааттан кэстиин аҕалыахха. Чэ, эдэрдэртэ аҕалыахха Алиса бастаан иһиттэн эн холугар хайдах иһиттиҥ бу маны? Оттон киһи иһин биир сөҕөр буоллаҕа дии. Мин буллаҕына бэйэм олоҥхо театрын артыыската буоламмын, эмиэ премьер курдук оҥостуохха сөп, нууччалыы эттэххэ. Холобур оҥостон эмиэ толкуйдан толкуй араас тохтор киирдилэр, эмиэ олоҥхо үөрэтэ сылдьабын. Тэн итиэннэ олоҥхо толорооччута буолар инибин диэн инникибэр санаалар киирбиттэрэ. Ата итинник атын тылынан толордоххо олоҥхо сүөгэйэ сүмэтэ сүтэн халбат да? Оттон олоҥхону сахалыы толорор тустаах буолахпыт дии. Дии саныыбын. Өрдөрү Гаврил. Тылбааһыттан тутулуктаах бу. Хайдах тылбаастаммыта. Холобура, «Образцы народов Севера» диэн кинигэ бар дьэ. Ол онно серия. Хас да олоҥхолор бааллар, Модун эр соҕотох буоллун, Кыыс Дэбилийэ буоллун. Ити барыта тылбаастаммыттар. Ити барыта тылбаастаммыттара сахалыы. Ол мин тылбаастарын көрбүтүм, сүрдээх үчүгэйдик тылбаастаммыттар. Холобура, нуучча киһитэ ааҕан баран сөҕүөн сөп эмиэ бу саха тыла хайдах олоҥхо хайдах курдук тыла баайын. Онон холобура ол тылбаастарынан үөрэтэн толордоххо, туох да оһуобай бу, хайҕаллаах буол. Онтон Роман Романович туоханыгыный? Тылын били олоҥхо тыла диэн улаатын булаа дии. Бу биһи күннээки көстөр тылбытта ола майгыннаабат. Ото ити тыына сүтэн иин хаалбат да. Оттон олоҥхобут иһин биир хайдыахтаах, олоҥхо иһин биир айымньы буоллаҕа дии. Айымньы быһыытынан Ньургун Боотур билэбит биһиги. Ойуунскай гэнэ онно хаста эмиэ тылынан оҥоһуллан турар, бүрүөһүттэнэн турар. Ол иһин биир дьоҥҥо этиллэрэ буол этиллэр буллаҕына аан дойдугаттан тарханара өссө күүһүрэр буоллаҕа дии. Онон бу мин санаабар сөптөөх. Онтон сөп бу Гаврил эппитигэр эмиэ сөпсөһөбүн хайдах тылбааһыттан Эмиэ тултах диэн. Атын эһиги истибиккит инник атын омук тылынан олоҥхолууллар. Дьон нууччалыы буолбакка атын омук тылынан. Английскайдыы иһин буллаҕына өссө үчүгэй. Французскайдыы дуу, кытайдыы дуу. Кини олоҥхолоон турардах омук тылынан. Омук тылынан. Тылынан бар. Ньургун Боотур оннук олоҥхолообута бар. Вот ол били холобур холонуу быһыытынан бу. Оннуттан тылбаас өттүтүгэр токуйдаан көрдөххө, холобур ти Владимир Державин ол Ньургун Боотур олоҥхону тылбаастаабыта эһиил номнуо бөһөн сылы буолар. Онно биһон сыл иһигэр элбэх киһи үөрэтэн, онно биһи олоҥхобут, холор Дьулуруйар Ньургун Боотурбут Тибылытан Ойуунскай өлбөт айымньыта холобур аан дойдуга тарҕаммыта наһаа үчүгэй. Уонна киһи холор үөрүөхтээх эрэ механабар, тойтаха эн омук быһыытынан холобур ол айымньыны өйдүүр буоллаххына, уонна ылынар буоллахха өссө үчүгэй бу. Ол аата биһи олоҥхобут таһыма өссө үрдээн иһэр бу. Ону механабар холобур хорохтор оттон утараллара буолуо, ол эрэн сахалыы олоҥхону ким даҕаны утарбат. Онтон өссө атыттар эмиэ оннук бэйэлэрэ умсугуйан туран олоҥхолуур буоллахтарына холобур. Ити Анна Черданцева наһаа үчүгдүк толордо дии. Бэйэтэ эмиэ эппикэ умсугуйан олорон толордо дии. Эт. Самый сүрүн өттүн истээччилэрэ бааллар дии уонна. Оннук Толороччутун аһат. Чэ быйыл бу ити пипи курдук сүрбэ хыл буолар келер хылга ЮНЕСКО түмүппүт. Андрей Савич отточчуларга эмиэ өйдүүр буолуохтаах эн бэйэ министринэ дьаҥын үлэлээбит кэмнэргэр сатаан тилиннэриэхпит суоҕа диир дьон баалларын. Бу Олоҥхону да. Олоҥхону. Итинник холобура дьоччолорго хайдах этэйээн бастаан дьону кыратык ахтан аһыаххара. Ити бу талбан буолна Черданцевны көрдөрөн биһитин соһутаары сюрприз оҥороору гыммыта гынан баран ити биһиги эбит. Ити Валентина Чусовская Олоҥхо театрын саамай сүрүн кинигэтин суруйбут ити курируйдуур кинини уонна ким Нестер Георгий Ульянович диэн мин учууталым кини үөрэтиннэр үөрэтэннэр ити гастрол буолан гастроллаабыта хас да улууска сылдьыбыта эҥин сахалар истэллэр уонна саамай дьиктитэ диэн ити саха кини бэйэтэ эппит ити саха эмээхситтэр олорон эрэннэр бу биһиги олоҥхобут нууччалыы мүчүөбат иһиллэр эбит диэбиттэрин сөҕөн эппитэ кини онон ити бастакы сюрприһин табыллыбата сөп дии. Ити дьэ биири буоллун. Өссө бар. Өссө бар диэбитэ. Онтон ити кырдьык даҕаны туох буолла. Онтон олоҥхону утары охсор илиилэрин ууммут дьоннор бааллар. Бэйэтин бириэмэтин. Ону Ойуунскай да туох да олох туох да олох туохтаан туран күүрэн туран буолан утары эппитэ баар. Онтон кэнники бириэмэҕэ ол Бу ЮНЕСКО-ҕа биллэриэхтэрин иннинэ кырдьык даҕаны Саха театрыгар спектакльлэргэ Степанида Ильинична тойугунан ити хас да спектакль тойугунан туохтаабыппытыгар эс эмиэ тойон эрэллэр дии олорор түгэннэрэ баар. Билигин буолна ити улахан ЮНЕСКО билинэн уонна норуот үөрэҕэр быарыгар өйүгэр санаата сылдьар олоҥхобут. Инньэ гынан ити билигин дьэ тилиннэ олоҥхобут. Онон өссө тиллиэ турдаҕа, өссө даҕаны күүһүрэ турдаҕа. Оттон холобура бу ЮНЕСКО шедевр быһыытынан билиниллэ илигиттэн даҕаны биһиги мин холобура оҕо эрдэхпинэ оҕо уһуйааныгар сылдьар кэммэр олоҥхонун эмиэ үөрэтэр этибит Бары олоҥхо оҕо сылдьан олоҥхолообукку получай Настя Чолкай дии оҕо сылдьан Гаврил Чолкай холобура олоҥхоҕо оҕо эрдэхтэ үөрэппиттэр эйиэхэ туох эмит хайыыр да дьайар да Мин олоҥхонун бэс сааспыттан толорон хаалаатым. Ол эбэтэр хүрбэ биир сыла буолла диэбит курдук. Отонно туһата дьонто элбэҕэ бэрт буолар. Ровно шедевр кэмин эбиккин диэн. Ону. Холобура, бу олоҥхону кытта тэҥҥэ эн-мин дэсиһэн улаатан, билигин идэ гынан Олоҥхо театрыгар үлэлии сылдьар буолаам дии, артыыс быһыытынан. Онтон холобур, олоҥхо кыра оҕо эрдэхпиттэн били олоҥхо эйгэтигэр киллэрбиттэрэ. Биллэн турар, холобур, эн бэйэн өйгөр-санааҕар уонна ис туруккар син биир дьайар. Холобур, үтүө өттүнэн толкуйгар даҕаны, санааҕар, тылгар-өскөр син биир барыта биллэр, көстөр диэбит курдук да. Онно мин оттон биллэн турар оннук эйгэҕэ холобур ол биэс саастаахпар кыра оҕордохпуна ийэм Зинаида Николаевнаттан кини өҥөтө булла дии. Кини бу кулуупка илдьэн бу оҕо ыллыан наһаа баҕарар диэн биһиэхэ маннык туох дьырыбына дьырылатта текстын маннык туттарбыттара. Өссө дьырыбына дьырылатта Аха, дьырыбына дьырылатта текстын туттарбыттара. Ону оччолорго ол биэс саастаах хатаан аахпаппын, десакка сылдьыбаппын уһуйааҥҥа. Ону ол ийэм биирдии строканан маннык этэн үөрэппитэ. Ол эбэтэр мин били аахпаккабын эрэ истэн үөрэммит буолар булаам дии. Былыргылыы ньыманан эбит. Оттон Наташа эн туттарса кэлэмэн биирдэ олоҥхолуур буоллум диэтин дии. Мин холобур бу актерскайга туттарса кэлэрбэр биирдэ тойук диэни хайаабытым. Тойуктаан иһитиннэр эрэ диэбиттэрэ. Ол онно хатаабаппын диэммин тойук кылыһах таһар диэбиттэрэ Степан Ильинична Борисова. Ону таһаарбыппар оттон баар эбит диэннэр. Аны хаамай дьиктитэ диэн Хаҥарарга кытта бар эбит дии. Охтуох Биир бүтэһик түһүмэххэ биир кэрэчээн баҕайы кыыһы кытта туруорбуттара. Уппуһун уҥуохтаах Андрей Савич олорон эрэ талбыта. Бу икки кыргыттартан биир гитин эрэ талабыт диэбиттэр бүтэһик түһүмэҕэр. Аны ол кыз тойуктуур этэ, дьүһүнэ даҕаны кэрэтэ. Ону миигин ылбыттар этэ. Онно 5 сылы быһа толкуйдаабытым. Тоҕо миигин ылбыттара буолуой ити тойуктаах кыһы буолбакка диэн. Онно туох диэн Ол кыыс бэйэтэ маннык дэриэбинэҕэ самодеятельность кинини гранкалаан кэбиспит эбит. Атын тугунан. Ол оннугу Уларытар уустук. Уларытар уустук диэннэр миигин бэйэлэрэ бу профессионал тугунан таһымыгар мин бэйэм учууталларым бэйэлэрэ гранкалаабыттар дии санаабытым. Володяттан эмиэ кэнники олоҥхо сыһынным диэтим дии. Мин кыра эрдэхпиттэн олох тойук диэни кылыһах диэни истибэххэ манна үөрэнэ кэлбитим эмиэ. Наташа курдук историялаахпын кыратык. Манна кэлэн бараммын үөрэнэ киирэн бараммын биирдэ истибитим тойук диэни, кылыһах диэни. Ону истэн бараммын улаханнык истэ сылдьыбытым буолуо кыра дьон. Ону улаханнык аахайбатах буоллаҕым дии. Ону кэлэн бараммын ол тойук диэн ынырык ыарырҕатар этим. Олох кылыһа хатаан таххыбат этэ. Бөтүктүү сылдьар булааччыбын. Онно оннук гынан онтон билигин үөрэнэммин Олоҥхо театрыгар үлэлиирдибин диэ. Иһин биир хатыыр эбит. Салгыахпыт, тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Уктум диэбитэ оҕоком хардааччы бэргэн Олоҥхо киэҥигэ тахсыыта Саха театрын Дьулуруон Ньургун Боотур олоҥхону туруорутуттан саҕаламмыта. Оттон быйыл Москубаҕа Хардааччы Бэргэн диэн Андрей Титаров олоҥхотун аныгы тыыннаан этно-рок олоҥхо быһыытынан көрдөрөн, этэргэ дылы былааһы ылан кэллилэр диэххэ наада. Кырдьык, элбэх дьон сэҥээриитин, кэрэхсэбилин уонна үгүс киһи соһуйа көрбүт буолуохтаах. Бу саала иһигэр 600-тэн тахса нучча дьоно диэххэ буолла дии. Аҕыйах биир дойдулаахтарбыт баалларын бу бары наһаа сөбүлээн сэҥээрин көрбүттэрэ. Бу Хардааччы Бэргэн туһунан билигин бу түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Онон тоҕус Олоҥхо театра аан дойду таһымыгар тахсыытын туһунан бу түһүмэхпитигэр кэпсэтэбит. Ол иннинэ быһа түһэн этиэм этэ, бу Хардааччы Бэргэн диэн Айсен Сергеевич Николаев Ил Дархан эһэтэ Андрей Титаров олоҥхото буолар. Кини эмиэ олоҥхоһут. Бу Үөһээ Бүлүүгэ буолбут олоҥхо ыһыаҕар биһиги бу туруорунуттан сүрэхтээбиппит дии. Чэ, Хардааччы Бэргэн туруута олоҥхону хайыннарыыга суолтатын туһунан этиэххэ эрэ. Туох көрүүлээхпитин, чэ, Роман ыйытаалыахха. Бу туохха олоҥхоҕо атын хайысха киирэрэ олох наадалаах дии саныыбын. Иһин биир бу суолбутун көрдөөһүн, хайдах тугунан таарыйдахпытына бу олоҥхобут суола баар буолуон сөбүн көрөөһүн буоллаҕа дии. Бу уонна холобура бу спектакль көрөрбүт курдук рок музыка киирэр. Оннотон бу хайдара рокерскай оҕус бу атын инопланетяниннар бааллар. Холобура бу хайдара атыннык көрүү бар. Ол иһин бу хас Олоҥхо театрын спектакльлэригэр хас биирдии спектаклэ туспа эмиэ көрүүлэрдээх. Онтугата бу атын театрдартан иһин чорботор дии саныыбын. Хайдах эрэ туруоруутун көрүүтэ олоҥхону хайа өттүттэн ылыахпытын сөбүй, хайа өттүттэн театральное искусство киллэриэхпитин сөбүй диэн толкуйдааһыннар элбэх. Ол аата тугуй билигин даҕаны көрдөөр үлэ барар диэн этэҕин да? Онтон олоҥ театр уопсайынан ханнык баҕар театр көрдүүр. Ханнык баҕар үйэтин тухары. Ол бу мин билбэппин ханнык баҕар театр бу маннык точно бу, бу маннык буолар диэбин диэбит театр аҕыйах буолуо, ахсааннаах буолуо. Үйэлэрдээх тыһыынчанан сыллардаах театрдар оннуктар. Онтон бу онноор аҕа театрыгар бу классиканы да ылар буоллахпытына хайа өттүттэн классиканы көрдөрөбүтүй диэн эмиэ көрдөөһүннэр бааллар. Ол курдук эмиэ биһиэхэ эмиэ олоҥхобутун хайа өттүттэн дьон-сэргэҕэ таһаарабытый, хайа өттүттэн көрдөрдөхпүтүнэ биһиэхэ ордук табыгастаах буолар диэн ол иһин биир көрдөөһүн баар. Мин санаабар бу Хардааччы Бэргэн табыллыбыт спектакль, ол иһин бу этэргэ Москваҕа тиийэн 800 Оттон ити спектакль диигин дии. Спектакль. Атыттар эмиэ санаатын тээрин спектакль уонна олоҥхо. Этнорок туордулаахтар диэн. Андрей Хабыс. Туох биһиги били созданный гением народа саха великий эпос ити барытын бу искусствоҕа культураҕа баар туох баар көстүүнү западнай искусствоны кытта бэйэтин иһигэр илдьэ сылдьар. Ханнык туох баар изм, сюрреализмнары иннэри барытын. Ол барыта олоҥхо Оннук киэҥ олоҥхо. Куйаар курдук дириҥ олоҥхо барыта баар. Онтон бу Олоҥхо театра диэн итин Валентина Александровна туох этиитинэн буолна новый вид театрального искусства, созданный на основе эпоса Олонхо, уонна самый главное, самый главное, на основе мелоса народа саха тойук. Ол аата бу ханна да суох театр. Хаһан даҕаны урут суох театр үөскээһинэ. Ити мировой культура улахан туох кылаат киирит киирит. Чотугар тойук бар буоллаҕына бу олоҥхо диэн Оннук өйдөбүл бар. Тойугунан сүрүн буолна бу олоҥхо театрын сүрүн ити театральное искусство это выразительное средство диэнэ тойук. Бу бары бу оҕолор бары тойуктуу-тойуктуу буолна туойа-туойа образтара айаллар, үҥкүлүллэр, сэриилэһэллэр, охсуһаллар. Оннук буолна ханна да суох. Ити туран эрэн туойар буолла, эбэтэр олорон эрэн туойар олоҥхоһутуҥ. Гынан баран олоҥхоһут буолна этэргэ дылы туох сүүһүнэн да оруолу оонньуур. Онноор оту кытта оонньуур. Кырдьаҕас оҕонньор эдэр ба кыһы ыллаан итэҕэтэр. Онон бу оҕолоруҥ буолна билигин бу артыыстар ону дьэ хас биирдии бэйэлэрэ оонньоон онон ити новый вид театрального искусства. Эдэрдэр санааларын истиэххэ эрэ артыыстар санааларын Наташа. Дьэ, Упсайынан бу маннык олоҥхо спектакль уратытын биһи хайдах баһарыктаахпытый? Антон биһи билигин иһин биир бу Роман Романович бүтүн курдук поиска сылдьабыт. Онно икки туох баар дии биһиэхэ стиль пока Степан Ильична Борисова стиля истиэбэ ыллаҕына хайдах эрэ барыта минимализм. Эти Андрей Савич олох ровно этэр туох барыта бар олоҥхо оччо дириҥ оннук туохтаах хайдах эти аныгы биһи уопсайынан онно бэйэбит көрөөччүлэрнибит аныгы били эдэр ыччаттары эдэр ыччат бөҕөтө сылдьар буолла онно эти Степан Ильична Борисова спектакльлары хайдах эрэ туох баайылар аныгы киһи көрүүтүгэр даҕаны, хаастаах да киһи көрүүтүгэр сөп. Икки көлүөнэ. Икки көлүөнэни маннык хайыыр. Дьикти баҕайы маннык туохтаах. Олоҥхо канонун ыспатта ити. Ыспакка эрэ маннык туох диэххэ Көмөлөһүн, көмөлөһүн. Гаврил. Көрдөрөр. Европаҕа эмиэ чугас курдук стиля. Ото холобура туох буоллай? Мин инньэ эбэн эттэхпинэ, бэйэм көрүүбүттэн, бэйэм ити токуйдуурбуттан эптэхпинэ, олоҥхоҥ уус-уран айымньы буолбат да, устнай. Вот тылынан устнай. Ону буоллаҕына били бу олоҥхоһут ууһуттан этиллибит этии истээччи воображениетыгар көстөр буо. Ол ол истээччи хайдах кругозордааҕыттан, хайдах көрүүлээҕиттэн эмиэ тутулуктаах буо дии. Ол иһин бу кини бэйэтин воображениетыгар холобура рок тыгынан көрөн сөп истээччи. Бу холобура тоҕус истээччи олорор, онно тоҕус аҥы воображениелаахтар бу. Бары биир воображениелаахпатахтар бу. Ону ол хас даҕаны араас видение кэлэр бу Оччоҕуна бу театр ол барытын биир көрүүнү маннык бу маннык буолар диэн этэр да. Бу маннык буолар диэбит. Маннык буолар диэн ботах. Маннык буолуон сөп диэн. Сөп диэн. Маннык эмиэ буолуон сөп диэн. сөп. Олоҥхоҥ бэйэтэ киэҥ да киэҥ бу. Албан ити саамай сүрүн ыйытыыны ыйытар туох европейский театр. Холобура Саха театра, нуучча театрын уонна европейский, итальянский театр туһунан эстетикатынан үлэлиир. Онтон Олоҥхо театра Олоҥхо театра буолна азиатскай уонна буолна туо илин восточный театр туга көстүүтэ. Онон ити холобура кытайдарга барар кытайдар Индия индиялар араас ылыналлар олох. Бу биһиэнэ диэн көрөллөр. Онон буолна билигин Россия үрдүнэн итинник театр, инник азиатский театр эти ыйытаххына буолар. Оттон казах эбэтэр казахтар эбэтэр бу алтайдар уонна туох театрдар башкирдар, татардар театр азиатский буоттахты ыйытахха сөп ботта. Кинилэр эми азиаттар буолар. Эми тыллары эми биһиги түүр тыллаахтар. Гынан баран эстетика быһыытынан кинилэр все-таки европейский театр туһунан халыыбынан оонньуу сылдьар дьоннор. Онон бу олох олох хаҥа көстүү. Ол Андрей халыыпка киирбэт буолуохтаах бу театр. Театр канонугар хөп түбэһимиэн эмиэ хөп диэн. Хөп буолла. Оте холоро Москваға те ол иһин бу ити этно-рок диэн буолна биллэр туох буолла. Ону ону туһанан бу биһи олоҥхобутугар киллэрэбит. Эдэр ыччат буолна ол нөҥүө киирэр буолла. Или Степанида спектакльлэр барыта пластическай туох ол эдэр ыччат ону туһанан олоҥхотун философиятыгар уонна өйдөбүлүгэр киллэрий. Ол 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 буолна этаба бара турар биһиэхэ. Онтон кэмэ кэллэҕинэ бу Пекинская опера курдук Япония кабуки театрын курдук бэйэтин саамай сүрүн эстетикатын буллаҕына, онно тирэҕирдэҕинэ дьэ мировой классический театр диэн буолар. А классический буолара биһиэхэ наада да? Классический буолуохтаах. Да? Инникитин. Инникитин. Ити холобур ити этэллэр ди. Холобур аан дойдуга таҕыста диэн. Ото ити Сахантаала таҕыста бу соторутааҕыта эми. Ол Сахантааланы оттон Индия премьер-министрэ илэ бэйэтинэн эттэ дии. Хайда бу биһи айымньыбытын хоту дойдутугар оонньуу сылдьалларый диэн. Ону көрдөрбүттэрэ эмиэ тойугунан эмиэ ыллыыллар ону. Хайда кинилэр тойугу эмиэ өйдөөбүттэр этэ. Бу тойук нөҥүө кинилэр бу бэйэлэрин айымньыларын эстетикатын эмиэ булан ылбыттар этэ бэйэлэригэр. Ол курдук бу дьарбына дьарылыттан билими Индия бараһа дьуккити. Ол Индия бараһартахтарына эмиэ көрөн бараннар эмиэ. Бу биһиэнэ дии диэбиттэр. Онтон Греция бараһартахпытына эмиэ Греция тиийбиппитэр эмиэ бу биһиэнэ дииллэр. Ону хайдах барыта эһиэнэ буолуой бу биһиэнэ буолла диэн эмиэ испитэр эмиэ хадараны мөккүөр үүнэн тахыбыта. Ол да буолар кыдьыктыы индус курдук улахан омуктар, кытай курдук улахан омуктар уонна ити грек курдук улахан омуктар барытын бэйэлэрин эмиэ көрөллөр. Бу биһи олоҥхобутугар, биһи улахан Хадиара биһи чоонна кырдьык уруулуу да буолуохпун эмиэ хөп була дии. Хантан кэлбиппитий диэн ыйытыыга эмиэ бу театр хоруй биэриэн хөп курдук эбит диэччитигэр. Диэн атын тема тахсан кэлэр диэ. Өссө бар, көрөөччүнү истиэххэ үтүө кэһэнэн эфиргэ таһарабыт. Алло. Алло. Төрдүн икки отутаҕыс тоҕон сэттэ. Алло. Аха, быстан халла булах. Ырахтан эридиэллэр диэбиттэрэ. Дьэчи, Владимир, эһэ аналыгытын миэстэх барым бэдэрдэн. Холобура бу олоҥхо канонугар хөптүбэспэт диэн дуу, театр сыанатыгар майгыннаспат диэн дуу, синнэ холо хайдах көрөҕүнүй? То сыана ити спектакль олоҥхо. Инньэ олох хатаан эппиттир кыамаах билигин. Онньо диэбиттэрин онньугун дьэ. Ото рол арыйаргар хайыгыны маннык үөрэтаҕын ырытан көрөҕүн да? Рол арыйаргар хас биирдии тылын барытын өйгөр онон-манан киллэрэн таһааран туох диэн этиллэрин туох диэн өйдөбүллээҕин барытын быһаараҥҥын бэйэн искэр санааҕар киллэрэҥҥин оонньуур буоллаҕын дии. Тылын өйдөөбөт буоллаххына, конечно, оонньуурга ыарахан баайы буолар буолла. Табыгаһа суох буолуон сөп. Ол иһин хас биирдии тылы, олоҥхо тылын барытын бэйэҕинэн аһардахха наада. Алиса туомит этиилээххин минньэ ханаа. Тан Олоҥхо театрыгар үлэлиир. олус интэриэһинэй. Мин былаҕын үлэлээбитим хаҥа төрдүс, бэһис сылыгар барда дии. Ону интэриэһинэй баҕайы оруол оҥорорго, испиктээкиллэргэ хаҥа оруол эйиэхэ анаан биэрэллэрэ, ол оруол туһугар үлэлииргэр барыта кырдьык синтез диир курдук. Ону наһаа интэриэһинэй үлэлииргэ холобура тойук да өттүнэн, драматический да өттүнэн, пластика да өттүнэн барытынан араас хайысханан барытынан тутта сылдьан үлэлиир үчүгэй. Арааһа барытын тойукта аҥардас тойук эрэ буолбакка, холобура ол тойун эмиэ арыы атыны кытта коллаборациялыыр диэн. Синтез. Сэ билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн эмиэ көрсүөхпүт. Бу билигин ити көрөөччүлэрбитигэр хаартыскалары көрдөрөбүт, испиктээкиллэр түгэннэриттэн уонна кэлэр түһүмэхпитигэр аныгы кэмҥэ бу олоҥхо хайдах буолуохтааҕын туһунан кэпсиэхпит. Санааларгытын үллэстээриҥ, түлүнүкү тутаҕас 97 эриэн кэлэҕин Саҥа технологиялар куйаар ситимэ түҥ былыргыттан ситимнээх олоҥхону сайыннарарга саҥа кыахтары биэрэр. Бу туһунан кэпсэтэбит уонна олоҥхо аныгы кэми кытта дьүөрэлэһиитэ бу түһүмэххэ буолуоҕа. Ити көрөрбүт курдук бу хаартыскаларга Дьорҕостой Бэргэн диэн олоҥхо туруорута бу ыччакка ордук чугас хааскаларын көстөр. Онон дьэ бу туһунан эмиэ билигин кэпсэтиэхпит. Харскаларын үөһэ кэмнибитин эмиэ көрдөрө турарын сөп. Дьэ, холобура бу Дьорҕостой Бэргэн диэн олоҥхону ыччакка били чугас буолун диэн курдук көстөр. Дии ити баҕар дьон ылыннын, дьон көрдүн диэн эмиэ буолаарай холобура бу спектакльлэр туруулара. Оннук бөҕө. Ото онно ти холобур Олоҥхо театра уратыта диэн, холобур атын театрдарга тыратыҥнаан көрдөххө, биир айымньыны кини хэттэр аастаан көрдөрүөн сөп. Ол курдук холобур Дьорҕостон Бэргэни Гаврил Менкяров толорор. Били үгэс буолбут быһыытынан. Эп ону таһынан буолла эти оҕолорго туруордубут. Андыран буолуна кукланан эмиэ онньоон көрдөрөбүт. Кукольный спектакль. Эп онуттан холобур инне биир айымньыны ылан көрдөххө үс арааһынан көрдөрдөхпүт күн бүгүн. Онон мин санаабар оттон били ыччат хайдах ылынарынан холобур ким эрэ баҕар үгэс быһыытынан толороһун сөбүлүүрэ буолуо, ким эрэ холор кукланы көрөрө буолуо, сөбүлүүрэ буолуо. Онтон оҕолорго туруорбут ити оҕолорго той хаһан даҕаны умнуллубат кэрэ түгэн. Ити оҕолорго даҕаны, төрөппүттэригэр даҕаны, барыларыгар даҕаны. Бу оҕолортон өссө артыыс буолабын диэн баҕалаах, уонна Олоҥхо театра үлэлии кэлэн миин кэтэһэрин диэбит оҕолор эмиэ бааллар. Хастар даҕаны. Оннук аһа. Уонна оттон ити спектакльи холобур туруоралларыгар бу Леналаах Наташа эмиэ баран үлэлииллэригэр аҕыйах кэм иһиэрдэ. Ону оҕолор бэйэлэрэ ыччаттар отой хатан хахалыы да хаҥарбаттар этэ үксүлэрэ. Уонна ити испиктээкилгэ оонньоорулар, аһара баҕалаах буоланнар, тылы кытта үөрэппиттэрэ. Онон тыл тиллээһинигэр эмиэ эмиэ көмөлөһөр. Ну, биһиги бу декадабытын, Олоҥхо декадатын бу Дьорхосто Бэргэн спектаклынан арыйбыппыт. Дворец Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Норуот доҕордуутун дьиэтигэр. Онно мин эрээппэр манны утары туох нучча оҕолор олороллор этэ. Туох тулаайах оҕолор. Олорор аччык интириэһиргээн көрбүттэр. Тугуй, это что такое? Что там происходит? Диилэр де маннык гыналар көрөллөр. Ону мин санаабар оҕо оҕону көрөр. Оҕо оҕону интириэһиргээн көрөр. Хайыыр эбитий, тугу гыналлар эбитий? Мин эмиэ маннык буолуохпун баҕарар эбиппин дииллэр сорохтор. Я тоже хочу туда диэн курдук хаҥараллар. Ол иһин астыммыттар аҕай, сөбүлээбиттэр аҕай спектаклы. Ол иһин бу маннык бу аныгы кэмҥэ иһин биир оҕолору кытта дуу биитэр эдэр ыччаты кытта тэҥҥэ биир тылы булуохпутун наада. Иһин биир ол бу спектакль нөҥүө биһиги олоҥхоҕо тиэрдиэхпит. Олоҥхоҕо тиийиэхтэр. Талбан ити эмиэ саамай сүрүн ыйытыыны биэрэр туох диэн. Инньэ диэн киириилээх буолан иһэрдэ. Аңа технологияны кытта олоҥхо ол түҥ былыргы били кырдьаҕас оҕонньор олорон эрэн олоҥхолообут олоҥхото уонна түҥ былыргыны кэпсиир тугунан уонна алтыһарый диэн. Оттон аҥардас олоҥхоҕо олоҥхо геройдара үс дойдунан көтө сылдьаллара уонна трансформер буолаллара көрөн турдахтарына тимир үөрбэ буолаалар, көрөн турдах хахай буолаалар. Ити буолна американский киинэ бартыгар оҥорбуттар ыраатта. Аны саҥа технологияны кытта холбоотоххо өссө күүһүрэр эбит. Ити олору хардааччы бэргиҥҥэ ити туох экран иҥин ити туох баар хамныыр түһэ түһэр. Вот ити барыта саҥа технология буолла. Онтон бу дьэ саҥа тутуллуохтаах диэбит. Итэн 19 сыл буолла диэн аны 20 сыла буолар эһиил. Онно саҥа тутулла турар артистскай. олоҥхо киинэ, искусство олоҥхо киинэтин биһиги Ил Дархаммыт олох дьаныһан туран ити олоҥхо дьиэтин туттара турар дьиэтигэр саамай Россия үрдүгэр, аан дойду үрдүгэр барытыгар баар саҥа технология барыта баар буолуо. Оччоҕуна бу олоҥхо театра тойуктаах уонна түҥ былыргыны кэпсиир буолан олоҥхобут дьэ онно тиллэн онно буолна дьэ чэчири хайдан аал лук мас курдук араас лабаатынан бар лааларынан тахсыахтаах. Тахсыаҕа. Ити олоҥхоһутун бастакы глобалист этэ. Интернет олоҥхоҥ интернет. Интернет ити. Туох баар ити билиҥҥи аһаҥа технология туох мышлениета барыта төбөтүн иһэр сылдьар кини. Ити ону ыйыталлар, эн тугу тугу туойан бардын. Ол иһин бадык этпитиҥ бу хас биирдии киһи ол араастаан воображайдаан көрөр буллаҕа дии Онну ону холобура ити хайдах көрөр ити интернеккэ туран оҕолор бурдук били клик диэн баар буолта портал арыйаллар. Ол портал арыйан баран ону таары курдук олоҥхоһутуҥ эмиэ олоҥхолуу олороннор оҥордос ыҥыыры бурдук аҕалан 3D ыҥыыры хантан бу тириитэ кэлбитэ хантан бу иҥэһэтэ кэлбитэ ким оҥорбутун эргитэ сылдьан буолна сүүрбэлии уоннан страницаҕа кэпсиир буолла эргитэ сылдьан ити аҥардас иннэ да баар атын тугуна этэ да бар туспа биэрии наадан Уйар ситимигэр холбонуу курдук буоллаҕа дии. Көрөөччү бар. Истэбит, эфиргэ таһаарабыт. Алло. Алло. Дьүгэһинэн. Дьүгэһинэн. Дьулусхан Боппой олоҥхоҕутугар кыттыһабын. Лера. Ити ньуучча кыыһа бүтүн сах устата быһыыта Ньургун Боотур стремительный диэни долоойор хатаан олоҥхолуурун мин улаханнык биһирии иһиттим. Тоҕо? Бу үтүрүйсүүлээх-хабырыйсыылаах, суох оҥорсуулаах 21 үйэҕэ үктэнэн баран, биһи аҕыйах ахсааннаах саха омуга симэлийбэт туһугар, тэҥҥэ хаамсар туһугар бары хайысханнан аан дойдуга тахса сатыахтаахпыт. Холобура, ити мас тардыһыытын бастаан Россияҕа, онтон аан дойдуга таһаарыы буолбутугар бэрт элбэх киһи буола утарыласпыта дии. Син биир буоллаҕына ол биһи буоллаҕа бу мас тардыһыыбытын олох былдьатаары гынныбыт игин диэн. Ок дьэ билигин аан дойду барыта бэл Арнольд Шварценеггер диэн аатырбыт киһи Калифорния туга буола сылдьыбыта дии тойоно. Ол киһи буола кытта сэҥээрэн саха диэн омук күүстээх-уохтаах сомсо быһый омук баарын биллэхтэрэ дии. Онон ити олоҥхобутунан таххыахтаахпыт эбиитин атын омук тылларынан тылбаастаан дэлэтэн иһиэхтээхпит. Мин манна биири этэбин. Дьиҥинэн олоҥхо диэн ити Ньургун Боотур Дьулуруйан Ньургун Боотур диэни Ойуунускай хомуйбута. Ити баар дьон буола илдьэ кэлбиттэрэ. Ити сурукпутун-бичикпитин суруйбуппут кэннэ олорон кэлбит олохпут оҥкулларын аата да көрдөрөр. Ол диэн олох диэн, оҥ диэн оҥоһуута диэн, хоо диэн хоһуйуута диэн. Итинник гынан удьуор сүүһэх аайы буолланы биэрэн испиттэр олоҥхоһуттарбыт дьиҥинэн олоҥхоһут сибилиҥҥэ өйдөбүлүн историктар Ону ити төрүт үгэспитинэн дьарыктанааччылар өйдөөбөккө, аан дойду айымньыта, чулуу айымньыта ЮНЕСКО-ҕа тиийэннэр оҥоттордулар дии. Дьэ буоллун, онон биһи итини чулуу айымньылаахпыт курдук дэлби сайыннарыахтаахпыт. Баара-суоҕа ааспыт үйэ 76 сылыгар мин армияттан кэлэ сырыттахпынан баара-суоҕа Бүөтүр Бөтүрүөбүс Сэмиэнэп уонна кини кэргэнэ Чучаайса Лукерья Даниловна диэн биһиэхэ Тамалакааҥҥа кэлэннэр олоҥхону туруорбуппут. Онно биир да эдэр киһи, эдэр кыыс олоҥхолуур кыахтара суох буолан, түөрт доннорто таххыбыт убайбын Миитэрэйи уонна түөрт доннорто таххыбыт Костикова Маайаны отон Захарова Мария диэн. Олору буолан Туйаарыма уонна Үрүҥ Уолан оҥорбуппут дии. Сөп. Оттон билигин хайдах сайынна, онон салгыы саха омук баарын көрдөрөр туһугар маннык буолланан айымньыны олус күүскэ улаханнык туруорар кыахтаах омук баарын биллэрэр туһугар олох сайыннаран иһиҥ диэн мин бэйэм баҕа санаабын этэбин. Махтал эһиэхэ. Но диэн махтал эриин кэлбиккэр Ичи батыгытте олоҥхо олох оҥуһуутун хоһуйуу диэн олоҥхо. Хада? Чүй. Чүй баҕай. Ити биэрии хаҕылынтыгар Андрей Савич бу бэйэн дьоҥҥуттан чубаатык ииттин дии. Олоҥхоһутторгут олоҥхо толорооччулара диэн. Бары олоҥхо толорооччуларбыт диэтилэр. Дьэ Настяны олоҥхоһут буолуо диэтилэр. Настяны олоҥхоһуппун диэн холоро билигин этэр кыах бар дуо эбэтэр ити хайа таһымҥа таҕыстахха киһи этэр дуо? Билигин этэр кыах суох. Тоҕо диэтэр холобур былыргы түҥ былыргы өбүгэлэрбитин өҥөйөн көрдөххө кинилэр хас Тон кыччаабыта уон уонча олоҥхолоохторо буолуо холобур олордулар даҕаны маннык талын диэбит курдук да манныгы толоробун эбэтэр манныгы толоробун диэн ол оннук таһымҥа тиийэ үүннэххэ дьэ оттон чахчы били өйгүттэн этэргэ дылы куйаартан били кутуллар тохтор тойуктаах уонна били өйгүттэн били толкуйдааҥҥын этэ турар уус-уран тыллаах, аһаа тута хоһуйар кыахтаах буоллаххына дьэ чахчы олоҥхоһуппун диэххэ сөп. Эрээри билиҥҥи үйэҕэ холобур олоҥхоһут уонна олоҥхону толорооччу диэн кэрчигин ситэрэ өйдөөбөт дьон элбэх үгүс буолан сөп холобур да. Холобур олоҥхону нойосуус үөрэтэн баран толору ки олоҥхону толорооччу диэн ааттанар буоллаа дии. Онтон холобур бэйэтэ тута хоһуйан олоҥхону бэйэтэ маннык айар, этэр олоҥхолуур хас да олоҥхолоох холобура билигин тон ийэ олоҥхоһуттар диэн бааллар дии биһиги кырдьаҕастарбыт дьэ кинилэр холобур чахчы бу оннук таһымҥа үүммүт улааппыт дьону олоҥхоһут диэххэ Театр холобура олоҥхо толорооччуларда уонна олоҥхоһуттарда дии олоҥхоһут диэн эмиэ бар. Миэхэ эмиэ сөкүрөччү бар истэн кэбиэххэ. Алло. Үтүө кэһэнэн. Истэбит, үтүө кэһэнэн эфиргэ таҕыстыҥ. Алло. Үтүө киэһэ Үтүө кэһэнэн аха. Мин һүрдээх санаары истэн олоробун бэйэм санаабын этиэхпин баҕарабын. Ээрэ. Биһиги буллаҕына олоҥхобут киһи аймах материальная суох нэһилиэстибэтин шедеврэ улата муҥутуур чыпчаала диэн дии баҕаһа ровно Андрей Исаевич Агафья Ильинична онно эмиэ диэбиттэрэ. Ону мин холобура маннык биир суол мунаарардаахпын. Олоҥхо диэн түҥ былыр саха культуратыгар театр диэн өйдөбүл үөскүү илигинэ түҥ былыр балаҕан иһигэр истэргэ анаан ханнык да зрительнай эстиэгэ суох айыллыбыт уникальнай культурный текст Текст диир буоллахпытына, текст диэн буоллаҕына канва, сплетение человеческих мыслей диэн. Биһи онтон ньыма туораан зрелищнэй өттүтүгэр бараары гынныбыт дуу диэн. Туох өттүтүгэр? Ыйытабын. Уонна буоллаҕына хас таһыллааҕыта Андрей Савич Японияттан Но диэн театр аҕалаһыдыбыта дии. Онно тугун да уларыппаккалар эрэ олох эппэккэ-хаппакка компьютерга эстиэттээбэккэ тугун да трансформациялаабаккалар эрэ хайдах айыллыбыта да оҕордук илдьэ сылдьаллар этэ дии. Махтанабыт кылгас тохтобул кэнниттэн Саха тылынан оҕолорбут саҥарбат буолан эрэллэр диэн кыһалҕа хас биирдиибитин үүйэ-хаайа тутар, оттон саха тыына, саха эйгэтэ сүтэр түгэнигэр олоҥхобут хайдах буоларый? Бу ыйытыы эмиэ биһиэхэ бүгүҥҥү түһүмэхпитигэр баар буолуоҕа. Түрдүнүкэ тутаҕас 97 студияҕа нүмер уларыйбат, эрийэн санааларгытын этээриҥ эбэтэр биһиги илдьит быһыытынан эмиэ тутабыт. 8 914 279 сүүрбэккэ 62. Дьэ, ити көрөөччү ыйытыытынан ааспыт түһүмэҕи түмүктээтибит. Ол ыйытыыга холобура бу хоруйдаатахпытына бу олох балаҕаҥҥа анаан били аҕыйах киһиэхэ анаан билигин зрелищнэйгэ баран эрэбит буолбатах дуо диэн. Мин санаабар ити Олоҥхоттон тэйии буолан эрэр буолбатах дуо диэн санаа. Биһиэхэ Олоҥхо театрыгар Олоҥхо киэһэлэрэ диэн баар. Онно бу эппитин курдук балаҕаҥҥа олоҥхо киэһэтин оҥоробут. Онно холобура бу Гаврил Мэҥкээрэп, Анастасия Алексеева олоҥхолорун кэлэн истиэхтэрин сөп. Бу соторутааҕыта бу Анастасия Алексеева киэһэтинэн түмүктээбиппит. Онно дьоннор дьаһан сылдьаллар. Дьэ көмүлүөк уотун тыаһыгар бу балаҕаҥҥа олоҥхо истэр үчүгэй баай. Кырдьык бу ханнара биһиги кэммитигэр тоҕуһуну сыллардаахха кырдьык туойан иин киирэн бардахтарына дьон оо дьэ эмиэ туойдулар эмиэ туоһаттаах диэн киирэн бараллар этэ. Биһиэхэ тойук диэн олох ылыммат этибит. Ол онтугайбыт ханнар утуйан хаалбыт маны түгэххэ. Ол олоҥхону истэр киһи. Быычыкаа кыччаан хаалбыт онно ханнары түгэххэ киирээбит. Онтон бу маннык киэһэлэргэ сырыттахха ол киһи уһуктан кэлэр. Онно уһуктан кэлэн баран дьэ хараҕар арааһы барытын көрөр. Олоҥхо дойдутугар киирэн хаалар. Ол үчүгэй баайы. Ол иһин буллаҕына итинник киэһэлэри Туора сыттаах иһин буллаҕына балаҕан иһигэр буллаҕына уһуктан кэлэн дьэ фантазиятын оонньоон киирэн бар. Ол иһин буллаҕына оннук киэһэлэр олох баар буолуохтара дии саныыбын. Оннуттан бу этэргэ дылы зрелищность диэһиҥҥэ мааҕын эппитим курдук ити көрдөөһүннэр диэбиппит бутуохтар. Онтон биһиги классическай театр буоллахпытына, холобура дьэ кабуки курдук, ноо курдук олоҥхобутун кылгаппаккабыт, хайдах баарынан көрдөрөр ньымабытын буллахпытына, дьэ онно тиийиэхпит. Онно чөрбай ыппыта дии, ноо театры үүт мас түһэрэн ылыы баар буолбатах дуо диэн. Ити Талбан буолбатах ыйытааччы дьэ биэрдэ. Сүрүн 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 ыйытыыны. Ону буолна туох. Ити Индия премьер-министрэ Олоҥхо театра кинилэр олоҥхолоругар олоҕурбут, Махап Хараата диэн олоҕурбут буолна пьесаҕа Олоҥхо театра оонньуурун балтараа миллиардаах омугугар сөҕөн хайҕаан этэр буоллаҕа дии. Ити индияларын бэйэлэрин Махап Хараата уонна Рамаяны диэн олоҥхолорунан кукольнай театры, үҥкүү театрын, театр театры, Кутиятам диэн араас-араас хорор дэриэбинэлэргэ үстүү театр баар. Боростуой дьоннор оонньуулар. Биһиэти народнай театрдар оонньуулар бот эмиэ. Онон буолна онноор итинник индиан кулуу омуга ити өйдүүр буолла. Бэйэтин олоҥхото араас форма быһыытынан норуотугар тиийэрэ ордук диэн, түргэнник тиийэр диэн 400 киһи, 500 киһи ити Москваҕа 800 киһи нуучча мустан олороннор биһи олоҥхобутун көрөннөр ноо дииллэр. Нууччалар ноо дииллэр. Нууччалар атын ноо дииллэр уотта. Ону кыратык этэн биэрбитигэр зал хуорунан хас бу оҕолор тойуктаан бүттэхтэринэ дьэ оһо диэн бүтэрдэхтэн ноо диэн хаһытыллар. Ол аата буолна театр нөҥүө, зрелищное искусство нөҥүө биһи олоҥхобут өссө күүскэ тиийэр. Гынан бу роман эппитин ону бу оҕолор олоҥхоһуттар эмиэ. Биһи умнубаппыт, сүрүн олоҥхобут умнулуох буоллаҕа. Ол гынан бар ити зрелище нөҥүө тиийиэхтээх. Оччоҕуна эрэ үйэлээх буолар, оччоҕуна эрэ киэҥник тарҕанар. Аты уонна саамай сүрүнэ туох буолаа дии. Ити эппиппит курдук, били аҥардас ол аныгы тэтими аныгы тугу киллэрэн олоҥхону туруоруу буолбакка, олохтоох төрүт олоххо эмиэ баар. диэн дии. Онтон бу холобура билигин бу Олоҥхо декадата диэн бу ЮНЕСКО-ҕа күн били билиммит күммүтүттэн иһэттэрин ыытарбыт, сыл аайы олоҥхо ыһыаҕын титирийэрбит. Мин бу хаһыс уонча сыл буолуоттан олоҥхо ыһыаҕар көтүппэккэ үлэлиирбит. Ону маннык тэҥнээн көрдөххүнэ туох эбит? Хайдыы баар эбит диэн бэлиэтиибин. Мин быйыл Аммаҕа сылдьаммын ону чопчу бэлиэтээтим. Оҕо олоҥхоһуттар элбэхтэр, хамаанданан толорооччулар элбээтилэр, ыччат олоҥхоһуттар хылаайы тахсан иһэллэр. Ити барыта холобура бу үлэ барбыт буолан буллаҕа дии. Оннук оттон биһи дьоллоох дьоммут тойотаха олоҥхо тиллэн дьоҥҥо кэргэҕэ киэҥник биллэр уонна ылынар кэмнэригэр биһи олоробут. Олор урут бэйэтин бэйэлэрин кэмнэригэр эмиэ үлэлээн аспыт дьоннор биирдиилээн киһи буоллаҕына, билигин биһи элбэхпит. Ону бу олоҥхону өйөөн, оттон бу олоҥхо күннэрэ билигин буола тураллар дии холобур. Ол курдук буоллаҕына бу күн хассын научно-практическай конференция буолуохтаах. Ити Агафья Еремеевна Захароваҕа ананар. Бу биһи эмиэ ытык киһибит. Кини холобур олоҥхо ЮНЕСКО-ҕа таххан шедевр буоларыгар эмиэ үллэспит дьоннортон биирдэстэрэ. Оннуттан холобур ити олоҥхо ыһыахтарын даҕаны ылан көрдөхө, холобур олоҥхо ыһыахтара сыл ахсын хайданнар, билигин киһи барыта олоҥхо ыһыаҕар сылдьыан баҕарар. Киһи барыта олоҥхо ыһыаҕар тэрийсиэн баҕарар. Уонна онно көрдөххө, холобур, олоҥхо ыһыаҕа дьону, эргэни, эппикэр ити бизнес өттүтүн, государство да өттүтүн барытын холбуу тутар. Уонна биһи кэлин кэмнэргэ наһаа үчүгэй улахан өйөбүллээхпит. Биһитини холобур бэйэбит Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич эмиэ өйөөн, бу хас сыл ахсын Олоҥхо күнүгэр анал стипендиялары туттарар. Ол курдук холоор буолна билигин аҕыһуонтан тахха киһи стипендиялла. Түбүгү көрдөрөн аспыппыт. Ону ити наһаа үчүгэй тойо тахха буоллаҕына итинник улахан холобур хардыылар. Онуттан бу чахчы дьону өйөөһүн, онуттан айар били тутар дьоннору өйөөһүн, аны туран буоллаҕына талба талааннаахтары өйөөһүн, уусуран уустары уопсаны уустары, олоҥхоһуттары, уопсаны идэлээх дьоннор барыларын өйөөһүн буолар бу. Онон биһи холобур онон наһаа үөрэбит, ону киэн туттабыт. Холобур итинник өйөбүллэр Мин санаабар атын регионнарга баара дуһуоҕу. Ол иһин биһиэхэ холобур итинник государство да өттүттэн, бизнес да өттүттэн уопсастыба да өттүттэн өйөбүл баар буолан билигин үрдээх искусство өттүттэн чопчу ол оннук баар буолан биһи билигин олоҥхобут таһыма отой үөһэ турар. Уонна то олоҥхону холуур наука даҕаны баар, институт олоҥхо холуур баар, ол олоҥхо института эмиэ биһи кинилэри кытары мүкүүрүнэн үлэлэһэбит, ол курдук олоҥхо ассоциацията баар, уонна оттон тэрийэр кэмитиэт эмиэ баар. Ол иһин те эппиккэ дылы олоҥхоҕо сыстыбыт киһи уонна олоҥхоҕо маннык баар киһи бэйэтин дьоллоох киһинэн сананар. Бу кэмҥэ бу сэтинньи ый хайдах эрэ били туох кэм дии кыһыҥҥы маҥнайгы ый курдук буолла дии биһиэхэ. Дьэ күһүнү хайдах эрэ силбиктээх хайдах эрэ маннык кэм буолан баран бу хаар түһэн дьэ дьэ кырдьык кыстыкка киирдибит били үлэйин барыта түмүктэнэр чэ муус ылыыта муҥхай барыта Идэһэ. кэмэ идэһэ кэмэ бүтэр Тоҕо бу кэмҥэ талбыттара буолуо Андрей Саввич? Эбэтэр биһи бу анаан бу ыйы талбыппыт дуу? Били хаҥа дьыл иннинээҕи сүпсүлгэн иннинээгин истэргэ. Бити шедевр буоларында. Ити бу хүрбэ биэс дьылаҕа оруобуна онно туохха тиийэр буоллахпыт Парижка, ЮНЕСКОҕа. Онно 1500 киһи саалга мустан олороллор. ЮНЕСКО улахан заалатыгар всемирные эксперты диэн. Ону комиссия жюри талан баран онно сорохтору шедевр оҥорботтор. Ону ытыыр дьоннор бааллар. Өрө саҥа уллайан үөрэр дьоннор бааллар. Ону биһиги олоҥхобутун биллэрбиттэригэр шедевр буолла диэн биллэрбиттэрэ сыанаҕа Агафья Семеновна Захарова, Александр Николаевич Жирков, ким Евгения Исаевна Михайлова, уонна Василий Николаевич Иванов, уонна ким Елизавета Алексеевна Сидорова буоланнар тахсыбыттара, онно зал барыта туран эрэн тастааммыттар. Биһи олоҥхобутугар. Ону буолна баар кыратык көмөлөспүтэ буолуо, мин тоҕо эрэ залга хаалан албыппын, долгуйаммын дуу, үөрэммин дуу, ону оруну чороон баар этим, муостаҕа турбута, маҕан чороон. Ону ойон тураммын зал оттутугар чороону көтөхпүтүм. Онто быһыта ол эмиэ, били, жест диэн баар. Ол буолна быһыта ол көтөхпүтэ гынан баран, кэнники биллэхпитинэ, бу биһиги олоҥхобутун олус диэн дьиктиргээн, сөҕөн Ото 99 били хорох улуустарга 99 гомердаах буолла. Гомер диэн оттон кими Илиаданы уонна кими Одиссеяны айбыт хараҕа суох буолна эмиэ олоҥхоһут буоллаҕа дии. Онтон биһи хорох улуустарга ити Агафья Еремеевна Уус Алдан сылдьар Александр Николаевич Уус Алдан онно сүүһүнэн ахсааннаах олоҥхоһуттар гомердар бааллар эбит. Ханаан көрө-көрө, онно не диэтаппын хорох дьоннор эбэ бу киһи эмиэ туох үһүрдэн диэн. Кырдьык оннук буоллаҕа дии, билэр буолла. Онон ити бу кырдьыктаан хөпкө быһырыга эмиэ оруобуна ыйыттыҥ эптиэ. Күһүн күһүн дьа сайын кэнниттэн кырдьык киһи болуна балаҕаныгар киирэн түҥ булар олоҥхоһут саҕа олоҥхоһут олоҥхоһута барахсан сүүһүнэн бу километры этэрбэһинэн ууну хаары кэһэн тиийэн тоҕо олоҥхотун тириэрдэ сатыырый тоҕо кэпсиирий кини диэн дьэ ити баар ыйытыы баччааҥҥылыы эппиэтэ суох ыйытыы баар. Тоҕо ол аҕыйах лэппиэскини иһэрэ эти иһиэрэ эрэ барара буолуо. Тоҕо итинник бачча киэҥ сиргэ кини тиийэрий диэн. Ону мин санаабар бу олоҥхоҕо ити Агафья Риммена Захарова олоҥхоҕо баар итэҕэлбит, норуот итэҕэлэ диир. Ол итэҕэлбитин кини тириэрдэ сатыыр. Ити уобарастар нөҥүө ити адьаҕайдаах үөһэ аллара дойдуну үс куту кэпсээн, үрдүк арыыларга айыылар тустарынан кэпсээн уонна итэҕэлбитин тириэрдэ сатаар. Ото ити били Библия холобура аан дойду хайдах айыллыбытын хуруйаллар дии. Оттон бу олоҥхо холобура аан аҕыс иилээх саҥалаах тааннаах мүнүннээх аан үөскээбит. Бо бо бо. Ойунскай не диир? Ойунскай Библияны буолна еврейдер олоҥхолоругар Иисус Христос диир. Че бар. Ото биһи итэҕэлбит олоҥхо диэтэхпитинэ хайдан. Итэҕэлбит олоҥхоҕо баар. Туох бар итэҕэлбит өйдөбүлэ барыта олоҥхоҕо уһурулла сылдьар. Онон холоро итэҕэл итэҕэлгэ кэнники сылларга туох да дьикти улахан дьоннор үөскээннэр буолна биһиэхэ итэҕэлгэ үлэлээтилэр аҕай билин үлэлии сылдьаллар гынан баран түөрэ алаҥкы үктэммэккэ эрэ биһиги олоҥхобутун олоҥхобуттан итэҕэли ол сүмэтин ыламмыт уонна ити ытык бичик диэн эмиэ Библия курдук суруйан таһаарыахпытын наада. Оннук кэм үүннэ билигин. Биһи итэҕэлбит олоҥхо диэхпит эмиэ сөп курдук эбит да. Көрөөччүнү истэбит. Олох төлөпүөмү хайа бараары гынна үтүө кээнэн. Били олоҥхолуу омуннуон эттэххэ. Дорообо. Үтүө кээнэн. Алло. Алло. Истэбит үтүө кээнэн, баһалыста. Төлөпүөнүттэн иһит. Эфиргэ тахсан тураҕын, баһалыста истэбит. Холбоннорун күүтэбин. Холбоннуҥ, эфиргэ баргын. Ыйытыгын биэр. Алло. Истэбит үтүө кэһэнэн. А, үтүө кэһэнэн. Чэ, кытаат ыйытыгын бере оҕус. Бу оттон олоххо бастакы хайдыбыт эмиэ биир бастакы хайдыбыт сириттэн мээх аласан төрдүм. Сөп. Ол гынан билин куоракка барбыт. Ону Семен Константинович Попов диэбит. Вера. Урут олох кыра оҕо сылдьаммын минним олоҥхоҕо кэлэн олоҥхолуурун балааммытыгар олорон ону кыратык өйбөр баар. Уонна Онтон саҥаран онон буоллаҕына оттон мин наһаа уустукка киирбэппин. Бу олоҥхо Олоҥхо туох баар билиҥҥи аан дойду баар искусствоны барыта холбуур мин көрүүбэр. Операны холбуур, опереттаны холбуур, испэктээкил драмалары холбуур. Бары гыныа барыта киирэр бу олоҥхоҕо. Билим буолла этим олоҥхо коллективнай толоруу буолан былыргын былыр буолтан биир киһи толорор буолла. Билим коллективнай толоруу. Онон дьэ холобур билин театр быһыытынан баран дьэ олоҥхону туруорууга ким диэн ааттаныа сөптөөх? Саамай саамай сөптөөх туга опера дуу, оперетта диэн дуу, бу холобур Ньургун Боотур диэн. Просто мээнэ аан дойду баран афишаны туруорууга Ол ханна Ньургун Боотур Стремитель диэн суруйбат буоллаҕа Туоруйан опера, оперетта, спектакль, драма диэн Ону дьэ холобур бу саамай оптимальнай ким диэн ааттаныан сөптөөҕүй? Бу олоҥхону туруоруу аата, искусство аата. Сөп, махтал. Ону мин билиэхпин баҕарабын. Сөп, маһыба. Эриэн кэлбиккэр махтанабыт. Дьэрэ, жанра Жанрын этиэхпитин сөп Андрей Ити бэйэтэ эппиэттээтэ. Дина ыйытыытыгар бэйэтэ эппиэттээтэ кырдьаҕас уонна олох туохтуур эбит. Дьака дьыл токкуйдаан ыйытар эбит. Кырдьык даҕаны ханнык жанрдаай диэн эппиэккэ дьэ уустук оҕус. Туох баар жанр бартын хабар. Олоҥхо убирает себя все жанры. Дьэ ол иһин буолна аны наһаа бартын киллэр хатаатаххына били хайдахтарына үтүлүк иһэр бартын үмүрү туппат буолла. Онон сүрүн аата ити Олоҥхо театра диэнигэр сылдьар. Ол аата Олоҥхо театра. Олоҥхону театр оҥорор буолла. Спектакль бар аас буолан мюзикл да буолар хыпкадыр. Баар буолна олох били түҥ былыргы туох абстракционизм да буолан сөп, сюрреализм да буолан сөп. Ону бу артыыстарың алдьархай дьоллоох баайа оҕолор олороллор. Араас араас жанрга бартыр оонньуу. Комедияны тураран тураҕын бат ким Мэҥкээрэ олох киһи күлэр ала булкун диэн киһи олох күлэр олорор бу комедия бар. Онон дьэти Олоҥхо театра. Эра Гавриловна кырдык хитириххара холура хас оччо комедия эмиэ баар эбит диэн буоллаҕа дии олата. Бэбэтэр эһиги бэйэҕит анаан оҥорбуккутту. Отун ол Чээбий Тимофей Васильевич Захаров Чээбий олоҥхотунан ала булкун олоҥхотунан рубутум. Ону олланы маҥнай ааҕан бараммын ылымматаам эп. Түктэри быһыылаах бухатыыр. Айыы бухатыыра хайдах маннык быһыыланарый диэн мин олох хатаан ылыммаппын. Олор бу иннинэ Ньургун Боотуру иһин ааҕан модун эр соҕотох холобура. Айыы бухатыыра диэн олох эталон буолуохтаах буолла дьэ. Бу манна булан олох киирэ-киирэ холобура ойоҕо буолуохтаах кыыс аҕатын кэлэн кэтэххэ хаайар, хайыыр, үөҕэр, баһыттан атаҕар да үөҕэр олох ылымматаҕым хайдах маннык буолан эбитин. Онтон иккистээн ылан аахтым эмиэ өйдөөбөтүм. Ол кэнниттэн Чааби туһунан кинигэни хайаабытым, аахпытым. Ол онно ааҕан бараммын Чээбий бэйэтэ сүрдээх дьээбэлээх киһи этэ диэн ахтыыларга хас биирдии ахтыыга барытыгар баар. Онно аамай бары ахтыбыт ахтыылара туох диэн. Хас ынахтааххыный диэн ыйыттахтарына сүүс буолуоҕун оруобуна 99 тиийбэт диир. Биир эрэ ынахтаан холобура биир ынахтаахпын диэн эбэтэ буолла дии. Ол курдук дьээбэлээх киһи. Ол холобура көннөрү боростуой да ыйытыкка иһин биир дьээбэлэнэн эппиэттиир киһи. Ол ки оннук киһи олоҥхото хайдах эбитий диэн мин атын өттүбүнэн тиийэн аахпытым комедийный персонаж эбит. Комедийный персонаж эбит утуйа хатар абааһыга тиийэн охсуһуо да кырбанар. Утуйа хатар абааһыга кэлэн кырбанар бухатыыр ба. Ону обура олоҥхотугар бээтигэр ити хурукка киирэригэр хас эрэ кэрчиги хатаан били рукопись бүтэн хаалбыт диэн туохтаах этэ. Кинигэҕэ киирбэтэх диэн сөп. Ол иһин баҕар онно туох эрэ сүппүт буолуон сөп диэммит бэйэбит эмиэ эбэн киллэрбиппит. Холобура, үөһэттэн айыллыбыт миссиятын кини өйдөөбөккө сүтэрэн кээһэн инник быһыыланар буолбут диэн. Үөһэттэн холобура кини таҥарата айыыта олоҥхоһут буолла дии. Олоҥхоһут айар бухатыыры ол кини буоллаҕына маннык тон символ быһыытынан дэйбиир түһэрэр. Эп ол дэйбиири буоллаҕына киэптии киэбирэ сылдьан тохотон кэбиһэр. Холобура бу айбытын кытта итэҕэлин алдьатан миссиятын ситимин сүтэрэр диэн. Ол сылдьан инник халы-мааргы быһыыланар, түктэри быһыыланар, ол утуйа тарабааһыга кыаттарар, хайыыр туох эрэ буоллаҕына инитин ыҥыран кининэн көмүскэттэрэр, хайыыр, ол сылдьан өлөр. Онтон өлөн тиллэн баран дьэ дьиннээх айыы бухатыыра буолар диэн. Ол ситимин салҕата диye. Көрөөччү бар эмиэ итиннэ сыһыннаах ыйытыы диэн буолла. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Эфиргэ таҕыстыбыт. Истэбит. Алло. Алло. Хайа? Баар бу. Алло. Аха, сөп. Чэ, эрийэн кэлэриҥ. Аны ичи холобура бүтэттибит. Настя, эн олоҥхо, ото билигин олоҥхолордооххун дии. Олоҥхо айаҕын. Ол олоҥхо айаргар бу ити этэр туох баар жанрдар, бу оперетта, опера эгин уонна бу комедия, имэҥ, ити барытын олоҥхор киирэр да? Өзө хас биирдии олоҥхоһугар этэргэ дылы ити хас биирдии жанр барыта баар кыра-кыралаан да холобур мээнэ ол этэргэ дылы оттон барытын устаан-ураннаан ис-иһинэн киирэн толорор олордоххо иһин бир киһи тугун тутуоххун наада буолла дии холобур болҕомтотун да ол бириэмэҕэ ити элбэх олоҥхоһуттар тустарынан ахтыыларыттан биллэххэ олоҥхоһуттар били көрөөччүнү, истээччини, да бу дьону көрөн олороннор кинилэр туруктарыттан били комедия тылын, холобура күлүүлээх тугу эрэ били хоһуйан этэн биэрэр түгэннэрэ баар да. Холобура ол ону билэн туран хин бир холобура олоҥхо хоруйаргар уонна каноннар диэн баар буолаллар. Онно онно туттаҥҥын хин бир комедия баар буолуохтаах, тухар кутталлаах баар буолуохтаах, эбэтэр туора соһуччу туох эрэ чабырҕах да буоллун, холобура инник холобура элбэх жанры туһанаҥҥын бу олоҥхо иһигэр эн киллэрэҥҥин хайыгын. Тутан турарсың. Ити Талбан буолна имэҥ диэн тылы тутунна. Оруйа. Эси бир сюрприз. Ону бу холобура гомерический хохот диэн бар. Гомер диэн гомерический хохот диэн бар бутта. Ону ити Москваҕа бу хардааччы бэргэн оонньуур ити Бэнкээрэп уонна ким биир артыыспыт охсуһа-охсуһа хата-хатаамман хэниэлэрэ ситэн хаалар, сууллан түһэллэр, онтон Мэҥкээрэккэ анараа киһи обааһы ол бухатыыра кэлбитигэр тыл мэ диэн хоҕуска биэрэр эбитэ. Онно таах зал олох гомерический хохот эбит. Онтон ити бу Кэтэспэккэ күппэккэ Настя бу да этэринэн бу ким хайдах даҕаны итини этэн аһардахпа кэпсээн аһарда Гаврил Колесов эмиэ олоҥхону толорооччу улуу олоҥхону толорооччу Гаврил Колесов биирдэ олоҥхону толоро олордоҕуна литературный музейга киһи оҕото мустубут хайдара утуктаан бардылар сүрэҕэлдьээн бардылар ону ройтын аастытарын курдук киитэрэй баайтык өҥөйөн көрөн баран буолна Гаврил Колесов буолна дьэ имэҥҥэ сыһыаннааҕа маннык дьэ онтон туран анараа киһи Бэтэрээ дьахтары тиэрэ көтөн баран истинэ турар массыына курдук телегратан барды диэбит. Ону бары күлэн тоҕо барда. Хайда оннуй диэбит. Хайда оннуй диэ. Итен инне диэн Онтон Онтон Үһэ уоттан оннук ураата болналлара уоттан ураата диэн. Диэн бу просто дьон күлэннэр соһуйаннар ноо дииллэргэ тиийэр. Ол аата дьон били маннык болҕомтотун истэ олорор киһи тугун эмиэ тардаары араһын арастан Тута хоһуйуулаа дии олоҥхотун. Ол иһин били истээччини көрө олороҥҥун олоҥхо олуктара диэннэр бааллар. Олоҥхо олук тыллардаах. Ону ити этэргэ ити истинэр массыына курдук таһыгырытан барда диэбит курдук холобур үөһэ уостарыттан үстүү хамыйах хаан үллэн тохтуор дылы уурастылар алара уостарыттан алталыы хамыйах хаан наһан ырыктиэ холобур курдук холобура олуктар олуктар бааллар холобура ити олоҥхоһутун тим бир били били өйүттэн да буолбатар били бэлэмнэнэр буолаа дии онно олорон эрэҥҥин били көрөн олороҥҥун уган биэрэҕин да ханнык эрэ түгэҥҥэ маннык уган биэрэҕин кэпсээн Отол иһин били биһиги күрэспитигэр үчүгэй баайтык туох диэрэтиҥ дии. Халлааҥҥа харбыаласпыт хаҥалаһым дьахталлара ханыылаһа хаамсан иһэллэр диэбитим туох эрэ таас дьиэлэригин диэн. Ити холобура олоҥхо тылларын уган биэрии диэн эмиэ бар. Сөп, өссө көрөөччүбүтүн холбоон көрүөххэ эрэ. Истэбит үтүө кэһэнэ. Алло, үсө киһэнэн. Да, баһалыстаһын. Вопроспун биэрэбин. Истэбит, ыйытаҕын. Оттон мин Андрей Савичка биэрээри гынабын. Сөп, сөп, истэбит. Эн Андрей Савичкин да? Истэбит, баһалыста, түлүпүөҥҥүнэн иһит. Эн Андрей Савичкин да? А, истэбин, ээ, истэбин. Суох, чэ, олоҥхонуттан иккистээн тыыннаабы киһи биһиэхэ хаастаах дьоҥҥо Гаврил Колесов буолар. Кини били сэттэ сылларга улахан пластинкаларга Ньургун Боотуру уһуруттарбыта. Онно дьэ кырдьаҕастар үөрбүттэрин иһин бүтүннүү өйдүүр дьон буоллахпыт дии. Биһи. Инньэ ол Гаврил Колесов олоҥхону тилиннэрбитин биһи билэбит. Онто ЮНЕСКО-ҕа Парижка презентацияҕа улахан делегация барбытыгар Гаврил Гаврильевич дьэ барбатахтар. Онтон дьэ ол уһаабатаҕа кини. Бу Андрей Савич, тоҕо эһиги Гаврил Гаврильевич ЮНЕСКО-ҕа илдьэ барбатаххытый? Ити аны ким диэн эбитиҥ буолла? Ити буолна туох? Ити үһүйээни эн кэпсиигин. Ити сыыһа үһүйээни кэпсиигин уонна ыйытаҕын. Ону буолна кини арыы хойут буолан бар. Элбэхтик мин алтыспыт, миигин үөрэххэ ыыппыт иин киһи Гаврил Колесов. Ону оччотооҕута ол тоҕо барбатаҕын хас тоҕуон сыллаах буолла. Тоҕуон сыллаах тугу кэпсиигинэн. Ону мин тэрийэр киһи ону тэрийэр киһи буолбатахпын ээ мин. Аны буолна тоҕо барбат араас барыта буолуон сөп буолла. Баар буолна доруобуйатын кыайбатаҕа буолуо. Уорну моллоон эмиэ барыахтаах этэ. Ону буолна уорну моллоон эмиэ кастаммыта кыайар барар кыам суох диэн. Онон буолна ол Парижка Ойуунскай сүүс сааһыгар быһыылаах. Ону ыйытаҕым быһыылааҕа. Онно оҕо боҕото баран, онно дьэ хас да сүүс оҕо баран, уонна Ньургун Боотуру толорооччулар барбыттара. Аны лимиитигин диэн баара буолуо оччотооҕута эпти. Онон эти Миигиттэн ыйытаҕын гынан баран үһүйээн быһыытынан ыйытаҕын, баайсан ыйытаҕын эппи. Ону байсар дьону кытта мин буоллум байсан киирэн барааччыбын. Сэ байса олоруохпутун оттон мүнүүтэбит бүтэн, сөкүндэбит ааҕыллан кэрчикпит түмүктэнэр чугаһаата сөп. Билигин ону бу элбэх баҕайы көрөөччү ыйытар эбит. Олоҥхо тылынан уус-уран айымньыны биһиги тарҕатыахтаахпыт дии буллахпытына босхо иһитиннэрэрбит табыгастаах буолуо этэ диэн. Ото театр быһыытынан биһиги спектакльга оттон төлөбүрдээх киллэрэбит. Холоро толорууга, олоҥхону толорууга хаччы туох киирэллэр быһалаата дии. Оттон холобур эпикерлы хайдах диэн диэххэ сөбүй? Киһи холобур хаправка диэн барбыта. Массыынаны онно кэлэн хаправкалыыгын дии. Онкан үп төлөөбөтөххүнэ бензин хатаан дылһаркаан уохпуһа биир өттүнэн ол оннук холобур бар биир өттүнэн ол эрэн буоллаҕына биһиги олоҥхо күннэрэ буоллаҕына куруук босхо көрдөрөбүт. Бу олоҥхо туохтарыгар декадаларыгар күннэригэр аһа. Ол эрэн буоллаҕына иһин биир оттон испиктээкил да туруораргар холобур тыйаатыры даҕаны үбүлээһиҥҥэ холобур эмиэ көмө наада. Ол иһин биһиэхэ дьон эргэ холобур ол үп-харчы төлөөн киирэһинэ биһиэхэ дьонтон эргэттэн норуоттан көмө курдук буолар. Ону холобур ол ону уонна оттон хыыната даҕаны удамыр биир өттүнэн уонна оттон хыынатын биһи холобур улаатыннарар туһугар үлэлэспэппит уонна оттон Хас биирдии киһи оттон бэйэтэ били кэлэн үп-харчы көрдөлөөн, билиэт атылаһан киирэн көрдөөнө бэйэтин хайдах эрэ үчүгэй хананар бу. Уонна оттон ити кэлин кэмнэргэ холобур культураны, искусствоны услуга курдук ханыахтаах. Уонна бу артыыстары эмиэ обслуживающий персонал курдук эмиэ ханыахтаахын. Киһи театрга уонна уопсайынан бу культура тэрилтэтигэр кэлэн впечатление ылыахтаах. Ол аата наһаа үчүгэй ханаалаах таххыахтаах. Кини көрөөччү быһыытынан кэлэр уонна көрөн астынан, бэйэтэ ис-исииттэн дуоһуйан баран сынньанан таххыахтаах. Биһи ону итиһиэхтээхпит. Ол иһин оттон холобур ол аҕыйах уумалаах холобур билиэттэри ыларга мин санаабар дьоннор бэйэлэрэ да өйдүүллэрэ буолуо. Биир эмитэ хаалла, бэрт түргэн ыйытыы олоҥхоҕо маны төрдөнтөн сааһын толомон бидде олоҥхолуохтаах диэн этии баар эбит. Ити хайдаҕый? Ханна баар? Не диэн этэллэр эбит бу хурияллар ол иһин ыйытабын. Ким диэн хуруйбуттар дуу, хайаабыттар дуу. Оннук хааччах хуох. Хуох була хааччах хуох. Бу эдэр баай оҕолор дии. Эдэрдэр олох. Уонна ити былыргыннан этэллэр эмиэ ити былыргы былыргы тугу. Тоҕо диэтэргин олоҥхо олоҥхоһут буолар таһымҥа тиийии олус диэн улахан уустук эбит. Ону бэйдэр дьоннор эрдэ тиийдэхтэринэ олоҥхолууллар бөҕө буолла. Оттон толорооччулар диэтибитчи бу холобур олоҥхо театрыгар уонна олоҥхоһуттар диэн эмиэ бааллар. Онно аҕам хастаах дьон эмиэ кэлэн холобур олоҥхолоон бараллар. Билигин дьэ махтанабын Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар бу олоҥхобут тула маннык кэпсэппиппитигэр. Ол гынан баран аныгыскы кэпсэтиигэ холобура бу билигин олоҥхобут маннык маннык буолбута хайдаҕый диэн кэпсэтиими саныахпар тахса оһохтоох. Тоҕо диэтэхпитинэ биһиги олоҥхобут хайдах баарынан уонна олоҥхо театрын сайыннарыыга бу манна хамсааһыннар иһин бара тураллар тэҥинэн диэн. Олоҥхо ол шоу да быһыытынан уонна олоҥхо үгэс быһыытынан диэн. Онон билиҥҥи кэмҥэ наһаа үчүгэй, онон олоҥхону истиэҕин диэн аралдыбыттар.